Аԥсуа аԥхьара аҩбатәи акласс иҭырмыжьижьҭеи акыр ҵуеит, ҭаацәа азҵаауеит, иахьа ҳзымхо аклассқәа рҿы иҟоуп ахәыҷқәа иахьыркым ашәҟәқәа. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ абиблиотека аусзуҩ Асҭанда Кәыҵниаԥҳа аҵара ашықәса ишалагаз арҵага шәҟәқәа аклассқәа рахь реихшара даҿуп. Лара ибзианы илдыруеит ахәыҷқәа ирку ашәҟәқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу. Акыр шықәсқәа зхыҵуа арҵага шәҟәқәа ахәыҷқәа идуркыртә иҟам, аха уигьы шакәхалак еидкылан, ахәыҷы зынӡаск ашәҟәы имоур аасҭа ҳәа азыӡбаны ирызшан, иара уигьы ахьазымхаз ыҟоуп. Аҭаацәа ахәыҷқәа аурок рҵарцаз иақәҭахны ирзыҟарҵоит. Ҩышықәса, хышықәса ахәыҷқәа ианырклак, абӷьыцқәа агәылышәшәоит, уи нас ҳаргьы иахьынӡаҳалшо дара аҭаацәагьы ираҳҳәоит, есымчыбжьа абиблиотека аусуцәа ҳрылаланы ацәақәа рхҟьома, иԥыржәома, урҭгьы ишгәаҳҭогьы, нас иԥыжәжәоит хәыҷык, убри азыҳәаны убри хәыҷык ауадаҩрақәа ҳамоуп. Аҩбатәи акласс азы аԥсуа аԥхьара ада иҟоуп егьырҭ арҵага шәҟәқәа рзымхарагьы. Аурыс бызшәа, Ҳазну адунеи уҳәа аиҳарак алагарҭатә школқәа ирҭаху амаҭәарқәа рзы. Макьана ашколтә ԥсҭазаареи аҵарадырреи ргәыбылра зымкыц ахәыҷқәа ари аҭагылазаашьа аҵара ргәы ахнаршәар алшоит. Ҽаанбзиала аҵара, ҽаанбзиала аҵара, хылахшыла ԥхьаҵара. Убри аан ахәыҷқәа ирзыршоит сынтәа зҭыжьра алыршахаз арҵага шәҟәқәа ааба. Урҭ рхыԥхьаӡара 6000-8000 рҟынӡа иҟоуп, ашколқәа зегьы рызхара ҭыжьуп. Макьана знапаҟны измауц ироураны иҟоуп. Абиблиотека аусзуҩцәа ашколқәа рҿы иазымхо ашәҟәқәа рсиашьақәа ргыланы аҵара аусбарҭахь ирышьҭуеит. Ус ауп ишеилкаахо аҭыжьреи аиҭаҭыжьреи рахь иазырхиатәу арҵага шәҟәқәа. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрраҿы ашколқәа рҿы иҟоу ауадаҩра атәы рдыруеит. Аҭыжьра азыҳәан уажәы имазеины иҳамоуп ашәҟәқәа, аурыс литература ахәбатәи акласс, аурыс литература ажәбатәи акласс, аԥсуа литература ахәбатәи акласс, аԥсуа литература аҩбатәи акласс, аԥсуа бызшәа афбатәи акласс азыҳәан иаԥсуам ашколқәа рзын, аԥсуа бызшәа аабатәи акласс иаԥсуам ашколқәа рзын, аԥсуа бызшәа 11-тәи класс иаԥсуам ашколқәа рзын. Абарҭ ашәҟәқәа хиоуп аҭыжьра азыҳәан. Уажә иаарласны аҭыжьра азыҳәан иҳашьҭуа аԥсуа аԥхьара аҩбатәи акласс. Иаҳдыруеит ари ашәҟәы азымхара шыҟоу ашколқәа рзыҳәан, аха мызкы-ҩымз иалагӡаны ахәыҷқәа ироуеит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Адунеи зегьы аҿы аҵарадырра ацхыраареи ахшыҩзышьҭреи анарҭо аамҭазы, ҳтәылаҿы ахатәы бызшәазы арҵага шәҟәқәа разымхара аҭыԥ амамзароуп. Альбина Жьиԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.